Kabayatan na, amo yung kading itin napalpalabas nga aldaw, ket dating arod adati bomb threat, iti Universidad iti Ilocos Norte. So, intiman again, iti daytoy police report sa mga idol, ito ay IFM News. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Ingunam-gunam ti Lawag City Police Station saan nga ang angaw ti bomb threat wenno bomb joke na mga daytoy kalpasan ti nagsasaruno a bomb threat ti Mariano Marcos State University ken dagiti dumapay nga universidad iti Pilipinas. Namuan at bomb joke law keta ni palawon iti Presidential Decree 1727 ken mabalin ang maibalod iti lasod ti 5 atawen ken agmulta ti 40,000 pesos wenno mabalin kang agmulta ken maibalod. Malaksid iti syudad ti Lawag ket nagisayang kat iti police stations iti Ilocos Norte iti Oplan Bandilio pakasektan iti panagridridam kadagitoy a bomb joke. At man keta denggen tayo iti maysa kadagiti Oplan Bandilio nga tiya nakalaunan wano nakaalaan tayo kat iti biyang iti PNP San Nicolas. Pamalagip ni pulis ti PNP San Nicolas. Saan nga ang angaw dagiti pangta ti bomba wenno bomb threat? Ti hoaxing wenno panangipaay di palsong impormasyon ket madusa babaen ti linteg ken mabalin nga gitunda ti panakaresto, darum, multa ken panakaibalod. Daytoy nga angaw ket mangpataod iti emerhensya, panagbuteng ken pegad. Iso ano adda makita ang mga ramid iti kasta pangta, i-report mo dayta kadagiti lokal nga otoridad. Agbalin ka a responsable, makitinulong, bumanlaet ken di ka agbuteng. Tumawag ti kaasitgan nga estasyon ti PNP San Nicolas Municipal Police Station. Iti daytoy ang numero 0915-224-9546. Wenno mabalin nga ipatulod babayan ti FB page iti San Nicolas Municipal Police Station. Agyaman kami. Pamalagip ni pulis, ini PNP San Nicolas.